sei la ba 100 dólar ida ba foti pasaporte foti kedas. Loron di'ak maluk sira, hamutuk fali ho ami STL iha Vera Cruz, edifísiu STAE, hodi hala'o entrevista ho Diretór Jerál STAE nian, Diretór Acelino Manuel Branco, kona-ba preparasaun liuliu ba distribuisaun boletin de votus. Tuirmai ita bá akompaña hamutuk. Loron di'ak, Diretór. Atu husu de'it kona-ba preparasaun ba distribuisaun boletin de votus ba iha sentru votasaun sira oras ne'e daudaun STAE nian la'o to'o iha ne'ebé ona? Hanesan preparasaun ba distribuisaun boletin de votus, hanesan ita-boot sira hatene ona katak boletin de votus sira halo ona transportasaun ba iha munisípiu iha dia 11, iha sesta-feira semana kotuk. I transportasaun ba rai-liur ninian hala'o iha segunda-feira, horibainruak. I oras ne'e daudaun sasán sira-ne'e iha hotu ona munisípiu. Só ba Portugal ho Inglaterra pode ser oras ne'e iha dalan atu to'o Sidakalan no Awan Dadeer iha país sira refere. Entaun, atu hato'o katak depois de materiál sira to'o iha ne'ebá, tékniku STAE sira hamutuk ho parte relevante seluk, hanesan CNE, reprezentantes kandidatura sira, hetan seguransa husi Komandu PNTL munisípiu ida-idak, lori halo verifikasaun ba iha boletin de votus ne'ebé maka transporta husi Dili. Agora iha verifikasaun ne'e hakarak mós aproveita momentu ne'e lori fó sai ba públiku katak iha verifikasaun ne'e, nia intensaun lori identifika fila fali boletin de votus sira ne'ebé maka haruka ba iha munisípiu sira no mós Oekusi. Atu lori garante katak boletin sira ne'ebé maka aban-bainrua sei to'o iha sentru votasaun ne'e, boletin sira ne'ebé maka ho ninia kondisaun bele fó eskolla ba kandidatu sira ne'ebé mak sira hakarak. Agora, durante ida-ne'e, desde materiál to'o iha ne'ebá, iha munisípiu sira balu ita-boot sira deteta katak, ita-boot sira rona katak iha ne'ebá deteta iha boletin sira balu maka fo'er. Fo'er ne'e ho ninia razaun katak tanba mai husi produsaun ne'ebé mak ho kuantidade boot, ikus mai iha tinta balu ke kona ba iha boletin ne'e rasik. Iha mós balu pode ser tanba ho transportasaun balu naklees no seluk tan. Tanba ida-ne'e, durante períodu verifikasaun ne'e, identifika sasán sira hanesan ne'e, i depois lori prenxe akta, prenxe akta. Maibé molok prenxe akta, boletin sira ne'ebé maka identifika situasaun sira-ne'e, tau karimbu la uza, tau karimbu la uza. Entaun iha munisípiu balu hetan 100 e tal folhas, balu 50 e tal folhas, para depois aban-bainrua la uza. Entaun, situasaun ida-ne'e maka akontese iha sábadu mai to'o iha segunda. I agora, husi tersa ba to'o iha aban ne'e, prazu ida ba halo pakotamentu ba tuir nesesidades sentru ninian. I pakotamentu ne'e, lori halo pakotamentu boletin de votus ne'e rasik ba tuir nesesidades kada sentru votasaun. Nune'e mós materiál sira seluk, hanesan urnas, kabina de votu, tinta, materiais de eskritórius, no mós sira seluk tuir nesesidades kada sentru no mós estasaun ninian. I tuir informasaun katak munisípiu balu kuaze konklui ona, balu sei hela prosesu pakotamentu. I atu nune'e, iha dia 18 dadeer, iha munisípiu 12 no mós Oekusi, sei halo serimónia lori halo distribuisaun ba iha sentru votasaun no mós estasaun sira hotu-hotu ne'ebé maka estabelese ona iha ida-idak nia munisípiu. Entaun atu to'o ida-ne'ebá, husi parte STAE mós halo hela preparasaun liuliu iha lori arranja meius de transporte sira ne'ebé mak lori fasilita transporta materiál sira ba iha sentru votasaun sira, no mós aban-bainrua lori fila fali mai. Tuir planu STAE ninian, ita presiza viaturas por volta de 517 viaturas ne'ebé maka sei utiliza lori halo transportasaun iha dia 18. I neste momento, ita-boot sira haree ne'ebá, liuhusi patrimóniu Estadu, rekolla ona viaturas Estadu sira hotu, ne'ebé maka mai husi liñas ministérius sentrais, no mós liñas setorais sira iha nivel munisípiu ida-idak. Iha nivel sentrál, patrimóniu Estadu rekolla ona por volta de 150 viaturas. Entaun, antes ne'e, patrimóniu oferese ona 26 viaturas, ke agora iha ona munisípiu sira. I horisehik entrega tan 128 viaturas. 128 viaturas. Entaun, por volta de 150 viaturas, Estadu ne'ebé maka disponibiliza lori apoiu distribuisaun husi nasionál ba iha munisípiu. I inklui mós por volta de cento e tal tan husi viaturas sira ne'ebé maka identifikadu iha kada munisípiu, viaturas Estadu sira. Maibé tanba númeru viaturas ne'ebé ita presiza ne'e barak tebetebes, i entaun ita mós aluga tan viaturas sira balu, lori kompleta 517 viaturas ne'e. Entaun, oras ne'e daudaun atu hateten katak viaturas sira ne'e identifikadu, i ohin motoristas no mós viaturas sira ne'ebé maka mobiliza husi patrimóniu Estadu, konsentra hotu iha STAE para atu halo preparasaun. I aban hotu-hotu sei halo deslokasaun ba iha munisípiu ida-idak, para nune'e iha dia 18 lori halo transportasaun ba iha sentru votasaun ida-idak iha ida-idak ninia munisípiu. Sin, desde kona-ba ohin boletin de votus ne'ebé mak balu naklees tanba impaktu husi transportasaun i balu mós tanba fo'er tanba husi produsaun rasik. Karik iha totál loos boletin de votus ne'e hira i husi munisípiu ne'ebé mak identifika boletin de votus ne'e? Prinsípiu, kuantidade boletin de votus ne'e, tuir lei ita prodús ninia kuantidade ne'e tuir númeru eleitores, mais 10%. Entaun, ita iha eleitores 859 mil e tal. Entaun, mais 10% signifika iha 900 mil e tal boletin de votus. Maibé tanba livru ne'e, boletin de votus ita halo livru 50, entaun ita iha aumentos de folhas, oinsá atu bele kompleta 50 folhas por livru. Entaun, ida-ne'e maka akontese. Entaun, kuantidade livru husi 900 e tal mil ne'e, é por volta 19 mil ou 20 mil e tal livrus ne'ebé maka distribui proporsionalmente ba iha munisípiu, inklui mós ba iha diáspora. Entaun, 10% ne'e atu halo saida? 10% ne'e ida mak lori responde ba iha situasaun ida-ne'e. Katak wainhira identifika maka iha boletin balu maka, hanesan ohin hatete katak, fo'er ou naklees, ne'e nia substitui kedas númeru ne'ebé maka presiza ba iha kada munisípiu no mós sentru. I nune'e mós aban-bainrua iha sentru votasaun ka estasaun sira, maka karik iha ne'ebá akontese buat ruma, por ezemplu, hanesan dala ruma diskute uitoan, maka iha lees mak naklees tiha, por ezemplu, ou se lae eleitór sira bá eskolla, mas depois eskolla sala hakarak husu segunda via, ne'e iha nafatin rezerva para depois lori responde númeru eleitores sira ne'ebé maka atu vota iha kada sentru no mós estasaun sira. Maibé atu hatete dehan katak kuantidade hira de'it husi boletin de votus, ou utilizasaun boletin de votus ne'e sei define iha akta, sei define iha akta. Ne'ebé, aban-bainrua iha dia 19, iha dadeer, iha estasaun ida-idak, sei iha akta inisiál iha ne'ebá. Ne'ebé dadeer, parte seguransa sei entrega materiál sira hotu-hotu ba iha brigada sira, i sei entrega ba iha sekretáriu de meza sira, materiál hotu-hotu inklui boletin de votus. Entaun, molok atu hala'o servisu sira-ne'e, sira sei verifika uluk materiál sira-ne'e ninia kuantidade, ho materiál sira seluk, tuir nesesidades kada estasaun ninian, asina deklarasaun, oinsá atu bele servisu ho imparsialidade i transparentemente iha prosesu ida-ne'e, hafoin ida-ne'e halo preparasaun, para nune'e iha loron, iha oras tuku 7 loloos, hahú hala'o votasaun. Maibé antes atu ba votasaun ne'e, sira sei prenxe iha akta. Iha akta iha estasaun ida-ne'e, boletin hira maka sira simu husi munisípiu, husi brigada sira. Entaun boletin hira maka sira simu. I depois kuandu ami rua votasaun hotu tiha, sira sei preenxe iha ne'ebá. Boletin hira maka la uza, boletin hira maka kanseladu. Buat sira-ne'e hotu sei preenxe iha akta. Ne'ebé, sei iha mekanizmu kontrolu ida ne'ebé maka rigorozu tebetebes liuhusi akta. Hafoin ne'e hotu tiha, sei xave urna sira-ne'e, i hodi ba iha sentru votasaun, para depois iha ne'ebá sei la'o tuir ninia prosedimentus para atu bele kontinua halo kontajen. I depois hotu kontajen hotu tiha, hanesan ita-boot sira hatene katak rezultadu husi kontajen ne'e sei taka iha odamatan sentru votasaun, i sei iha mós kópia akta fahe ba iha fiskais kada kandidatura ida-idak ninian. Hafoin ne'e hotu tiha, sei halo transportasaun fila fali ba iha STAE munisípiu sira, no mós Oekusi, lori hala'o ninia prosesu tuirmai, mak ba apuramentu munisípiu, ne'ebé maka sei hahú uluk ho akta lima ne'ebé mak to'o uluk atu lori hala'o ninia apuramentu ba iha akta sira ne'ebé mak mai husi kada sentru, ho ninia durasaun tempu durante loron tolu másimu, atu nune'e bele iha rezultadu provizóriu ida husi munisípiu. Hafoin ida-ne'e hotu tiha, akta sira hotu husi kada estasaun, akta sira husi sentru votasaun, nune'e mós rezultadu apuramentu munisípiu, ho votus nulus, votus reklamadu sira, sei, ho reklamasaun sira hotu, sei transporta no hetan seguransa husi parte PNTL, hetan akompañamentu husi reprezentantes kandidatura sira mak fiskais, observadores nasionais e internasionais, hetan kobertura husi média, lori halo transportasaun ba iha CNE, lori kontinua halo apuramentu nasionál. Ne'ebé ninia prosesu ba la'o eleisaun maka hanesan ne'e. Sin, DG, vídeo kona-ba ida votus ohin atu dehan de'it, votus naklesa, foin ne'e karik identifika ona ne'e iha munisípiu ne'ebé karik? Hanesan atividades ne'e la'o iha munisípiu hotu. Munisípiu. Tanba ne'e maka ita halo transportasaun boletin ne'e sai husi Dili ba munisípiu ne'e sedu, para depois fó tempu ba munisípiu atu halo verifikasaun, lori garante katak boletin sira ne'ebé maka aban-bainrua sei to'o sentru votasaun ne'e, boletin sira ne'ebé mak ho kondisaun di'ak. Entaun, durante ida-ne'e, bele dehan katak kuaze munisípiu sira hotu ne'e identifika, maibé nia númeru ne'e maka diferensa, ne'e. Por ezemplu, hanesan Covalima, mak ita-boot sira akompaña ona iha média katak iha por volta de 138, 138. Aileu ninian maka relatóriu mai maka ida-ne'e. Aileu ninian relatóriu mai maka ida-ne'e por volta de, Aileu ninian mak por volta 78 folhas. Maibé ita-boot sira haree ne'e katak sira halo deskrisaun ne'ebé maka klaru tebes. Por ezemplu, boletin ne'ebé númeru seriál laiha, tanba iha boletin ne'e iha númeru seriál laiha, ne'e por volta de 48. Boletin númeru seriál dupla, ne'e iha dois folhas. Boletin naklees, ne'e iha 10, tanba depois iha haree naklees. I boletin ne'ebé, boletin noda, ne'e hanesan tinta kona, iha 18. Totál boletin la uza ne'e 78. Ikus mai sira, diretór STAE sira asina, CNE asina, parte autoridade sira seluk ne'e asina. Iha detalladamente hanesan ne'e, iha akta ida ke transparente, husi folha sira-ne'e, númeru seriál sira-sira, sira preenxe iha akta hotu. Entaun, atu hatete katak intensaun husi verifikasaun ne'e atu lori halo verifikasaun, lori garante katak boletin sira ne'ebé mak to'o iha sentru sira-ne'e ho kondisaun di'ak, i sira ne'ebé maka detekta situasaun sira hanesan ne'e, preenxe akta, i atu bele garante katak loos duni katak boletin sira-ne'e balu nia kondisaun la di'ak, ho ninia motivu sira hanesan ohin hato'o tiha ona. I ninia kontrolu sira hotu-hotu ne'e, preenxe akta iha aban-bainrua ida-idak ninia sentru votasaun ho estasaun de votu sira. Sin, DG, iha parte seluk mós informasaun katak depois de prosesu distribuisaun, transporta ou transporta boletin de votus ba munisípiu sira-ne'e, boletin balu dehan monu tuir dalan. Ne'e la, informasaun la loos. Informasaun la loos. Tanba boletin de votus transporta iha sesta, ke depois de liu oras balu de'it, ha'u hetan kontaktu husi diretores munisípiu hotu-hotu katak materiál sira hotu to'o iha edifísiu STAE nian kondisaun di'ak hotu. Inklui RAEOA nian ne'ebé mak bá ho ruahi, atraka iha ne'ebá por volta de uma e tal ou duas tal madrugada. I hetan kedas akompañamentu husi Komandu PNTL nian, i to'o mós iha eskritóriu STAE ho kondisaun di'ak. Maibé atu hato'o katak iha prosesu transportasaun ne'e, la'ós transporta de'it boletin de votus, ne'e. Iha ne'ebá ita halo transportasaun ba materiál sensitivu, no mós non sensitivu, ne'e. Ne'ebé iha kontinuasaun atu kompleta nesesáriu kada munisípiu, ita transporta tan kabina de votus, materiál eskritóriu, ho mós plástiku sira, ho mós terpal sira, para depois aban-bainrua lori asegura, tanba agora tempu udan, ne'e. Entaun, transportasaun sira-ne'e bá tuir. Inklui mós transporta tan urnas. Entaun, iha transportasaun urnas, kaixa, ba Maliana, maka tuir informasaun, parese ita-boot sira mós asesu ona. Katak iha atu tama sidade Bobonaro, tanba iha estrada ne'ebé maka kondisaun la di'ak iha ne'ebá, entaun tidin uitoan, entaun prontu, urnas ida monu, i kondutór STAE nian tun, foti, tau kedas iha kareta, pode ser iha ita-nia komunidade balu liu, maka hasai fotografia, lori halo virál tiha iha Facebook. Maibé atu hatete katak ida-ne'e la'ós boletin de votus, ne'e. La'ós iha boletin de votus, maibé ida-ne'e urnas mamuk, ne'ebé maka transporta atu lori ba iha Bobonaro, lori kompleta nesesidades iha Bobonaro ninian. Maibé tanba ita-nia kondisaun estrada, no mós tanba tula ho kuantidade ne'ebé mak boot, entaun iha ida mak monu, mas depois motorista STAE nian mak ida kaer ne'e, nia kareta STAE nian mak para kedas oin ho urnas ne'ebé nakonu hela. Nia para tun foti tau kedas. Hanesan mós ita kareta sira seluk kuandu tula supremi sira, tula sasán, simente sira ne'e, às vezes mós monu ne'e. Ne'e uma insidente ida ne'ebé maka sempre akontese kuandu ita transporta sasán sira ho kuantidade boot ba iha munisípiu. Sin, desi, mais ou menus, parte STAE nasionál ne'e hetan lamenta, preokupasaun husi distribuisaun ne'e, husi ne'ebé-ne'ebé de'it kona-ba prosesu transportasaun ne'e, nia kondisaun estrada ne'ebé mak la di'ak atu fasilita transportasaun ita-nia boletin de votus, inklui materiál sira ne'ebé maka prepara ba eleisaun nian. Iha inísiu, STAE nia preparasaun, ita prepara planu operasionál ida. Husi planu operasionál ne'e, ita identifika asuntu barak tebes. Liuliu liga ho lojístika, ho mós asuntu seluk tan, inklui mós ba iha identifika kondisoens sentru votasaun sira, no mós asesu estrada ba iha sentru votasaun sira. Em prinsípiu, sentru votasaun sira hotu-hotu ne'e, ita bele dehan katak utiliza edifísius hanesan eskolas, no mós sede de suku sira. I ita haruka ona, liuhusi Ministériu Administrasaun Estatál, haruka ona karta ba iha Ministériu Edukasaun, lori fó ona autorizasaun ba utilizasaun eskola sira. I nune'e mós ba iha sede suku sira mós hanesan. Maibé iha fatin sira balu tanba intensaun hakarak lori sentru votasaun ne'e besik ba iha komunidade sira. Entaun iha ne'ebá la iha fatin ruma ke própriu para atu bele konsidera hanesan sentru votasaun. Entaun ita prepara materiál lokál i komunidade sira kontribui lori harii sentru votasaun provizóriu. Ne'e iha munisípiu sira balu, balu iha ida, balu iha rua, no mós balu iha tolu. Tanba komunidade sira hela dook malu, entaun hotu-hotu konkorda hakarak tau sentru votasaun iha klaran, maibé iha ne'ebá la iha kondisoens. Entaun ita prepara materiais lokais sira, i komunidade sira mak kontribui lori harii rasik sentru votasaun ida-ne'e. Agora, iha fatin seluk, preokupasaun asesu transporte ba iha sentru votasaun sira refere. Iha munisípiu ida-idak, diretores munisípiu sira halo ona koordenasaun ho autoridades munisípius, ho liña setorais sira ne'ebé mak iha ne'ebá, balu fó ona intervensaun, lori garante kondisaun hotu-hotu, para depois prosesu transportasaun ne'e labele iha difikuldades ruma. Entaun iha fatin sira balu, ita-nia parte relevante sira balu halo intervensaun, lori normaliza ona kondisaun estrada ba to'o iha sentru votasaun sira balu. Maibé ita hatene katak agora ita iha Marsu, eleisaun sei monu iha dia 19, ne'e, pode ser sei iha tempu ne'ebé maka udan nafatin, entaun com certeza katak sei iha estragus ba iha fatin sira balu. Entaun ita mós iha ita-nia planu operasionál sira, oinsá atu bele garante katak sasán sira-ne'e tenke to'o duni iha sentru votasaun sira-ne'e ho seguru. Ida mak hanesan katak parte STAE ninian, ita ho koordenasaun ministériu relevante sira lori mobiliza kareta Estadu hotu-hotu. Hanesan ha'u hatete dehan katak por volta de 500 e tal mil. I nune'e mós ita husu apoiu administradores munisípius, postus administrativus, prezidentes autoridades, i mós envolvimentu diretores sira husi Ministériu Administrasaun Estatál, ne'e. Oinsá atu fó apoiu másimu, lori halo koordenasaun, lori garante katak transportasaun materiál no mós rekollamentu ne'e labele iha problema. Tanba ne'e aban ne'e sei ekipa sira ne'ebé maka desloka ba iha munisípiu, lori fó apoiu ba iha kada munisípiu, lori garante transportasaun no mós distribuisaun. Tanba agora ita la iha fasilidade sira ne'ebé mak bele dehan katak mais modernu para depois lori halo intervensaun imediata ba iha situasaun sira balu, hanesan uluk tempu Nasoins Unidas ninian, ita iha elikópteru ne'ebé mak bele halo intervensaun lalais. Maibé ita mós labele dependénsia nafatin ba iha situasaun sira-ne'e, ita kontinua halo esforsu para uza ita-nia rekursus ne'ebé mak iha. Ida-ne'e aplika tiha ona iha eleisaun sira anteriores ninian, embora ita la iha elikópterus ne'ebé mak disponibiliza hanesan eleisaun sira anteriores, maibé ho rekursus lokál sira ne'ebé mak iha, ho koordenasoens entidade hotu-hotu ninian, hotu-hotu kontribui i la iha problema ruma maka akontese. I situasaun sira-ne'e hotu ita sei kontinua nafatin, i husi relatóriu sira ne'ebé iha ami-nia vizita sira mai munisípiu katak iha apoiu ida ne'ebé mak másimu tebetebes husi parte hotu-hotu iha munisípiu, i ha'u fiar katak durante períodu transportasaun, rekollamentu i prosesu tomak ne'e ne'e, iha munisípiu sira hotu-hotu sei la iha problema ruma ke akontese. Quer dizer, totál loloos sentru votasaun iha ita-nia ba eleisaun agora ne'e hira, i estasaun ne'e hutus hira? Ita-nia totál sentru votasaun estasaun mak ida-ne'e, katak sentru votasaun ne'e ne'e hamutuk ho 1200. I 1200 ne'e ne'e, iha rai-laran ne'e ne'e, iha 1191, i sia iha rai-liur. 1191, estasaun de votus ne'e 1401, ka? 1400, tanba nove iha liur, ne'e? Ne'ebé 1400, ya. 1491, ne'e? Prontu, 1491, 1491 ne'e iha rai-laran, i sia, estasaun sia iha rai-liur, ne'e? Rai-liur ne'e maka ita-boot sira hatene ona katak sentru ida iha Darwin, sentru ida iha Sydney, sentru ida iha Melbourne, sentru ida iha Koreia do Sul, sentru ida Lisboa, sentru ida iha Porto, sentru ida iha Oxford, sentru ida iha Peterborough, no iha Irlanda do Norte mak iha Dungannon. Iha Dungannon. Ne'ebé. I ba rai-liur ninian, tékniku sira to'o iha ne'ebá ona. I kontaktu ne'ebé sira halo, katak oras ne'e sira halo ona preparasaun lori halo formasaun ba iha timoroan sira ne'ebé mak rekrutadu lori sai ofisiál eleitorál iha ne'ebá. I atu nune'e iha dia 17 sei halo pakotementu i lori halo preparasaun ba iha votasaun ninian. Entaun ekipa sei fila fali mai husi Austrália sei to'o iha ne'e dia 25. I husi país sira seluk sei to'o iha ne'e dia 27. Dia 27 marsu. Mas kontaktu rai-liur nian mai dehan katak kona-ba preparasaun, além de karik simu reklamasaun ruma kona-ba transportasaun boletin de votus ohin? La iha, la iha difikuldades ruma, la iha difikuldades ruma. Antes ne'e ita mós halo koordenasaun ho embaixada di'ak tebetebes. Ita-nia preokupasaun maka situasaun COVID iha ne'ebá. Informasaun maka husi Koreia do Sul maka iha ne'ebá, iha númeru afetadu COVID ne'e ne'e maka'as tebetebes. Iha loron liubá, iha loron de'it por volta de 380 mil ema ne'ebé mak pozitivu. Espera katak ita-nia pesoál sira to'o iha ne'ebá labele pozitivu. Maibé informasaun katak teste ne'e PCR ne'ebé maka sira halo iha Dili negativu. To'o iha Bali mós la halo teste. I ha'u rona informasaun katak sira to'o iha ne'ebá mós la halo teste. Teste mós negativu hotu, i oras ne'e daudaun sira hala'o sira-nia servisu iha embaixada no mós konsuladu sira. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka entrevista ho Diretór Jerál STAE, Señór Acelino Manuel Branco, hanesan ohin ita akompaña ona iha deklarasaun Diretór Jerál nian katak prosesu ba distribuisaun materiál, inklui boletin de votus ba munisípiu sira hahú iha dia 11, no prosesu distribuisaun ne'e mós iha informasaun ne'ebé dehan katak boletin de votus balun fo'er, balun naklees, ida-ne'e tanba impaktu husi prosesu transportasaun estrada ne'ebé maka aat, inklui boletin de votus ne'ebé maka fo'er, tanba impaktu husi produsaun, tanba ne'e tinta mak kona. Maibé husi boletin de votus hirak-ne'e, husi parte tékniku ekipa STAE nian, tau ona karimbu ne'ebé maka la uza. Husi STAE munisípiu Dili, ha'u Guilhermina Franco, Donanciano Magalhães, hato'o reportajen.